מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף י"ד עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף י"ג עמוד ב', די לעצטע דרייצן שורות, לאמיר אנהייבן די דריטע ברייטע שורה. תנן התם האבן מיר געלערנט אין די משנה. מגילה נקראת באחד עשר ובשנים עשר ובשלושה עשר ובארבעה עשר ובחמשה עשר לא פחות ולא יותר. די משנה מגילה זאגט אונז, ס'דא עטליכע זמנים ווען מ'קען ליינען די מגילה, י א אדר, י ב אדר, י ג, י ד און ט ו. און די משנה שמועסט שוין אויס ס'ווענדט זיך פאר וועמען, בני כרכים, בני עיר, מוקפות חומה, דאס איז די משנה דארטן. איז אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן, ריש לקיש גייט צו צו זיין חברותא רבי יוחנן און ער פרעגט אים אזוי, לכאו' איז א שטיקל פראבלעם, ווייל איקרי כאן לא תתגודדו לא תעשו אגודות אגודות. די תורה זאגט אונז לא תתגודדו, מען זאל נישט מאכן גרופענעס צווישן כלל ישראל. דאס הייסט אזוי, לכאורה ווען איך זעה איינער מאכט יוד א', איינער מאכט יוד ב', די אנדערע מאכט יוד ג', וועט מען זאגן איין מינוט, שני תורות הן. איך האלט די ריכטיגע צייט איז יוד א', ער זאגט אה די ריכטיגע צייט, די תורה זאגט ניין, די ריכטיגע תורה איז יוד ב', איינער יוד ג', פרעגט ער לכאו' ס'איז א פראבלעם פון לא תתגודדו, וויאזוי קען מען ליינען יעדער אויף זיין אייגענעם טאג גייט ער ליינען די מגילה? נאר די גמרא האקט איין און פרעגט די גמרא, האי לא תתגודדו מיבעי ליה לגופיה, דו קומסט מיר טייטשן לא תתגודדו, מאכסט נישט קיין אגודות צווישן כלל ישראל, וואס עפעס? דאס דארף איך האבן לגופיה, וואס מיינסטו צו זאגן? דאמר רחמנא די תורה זאגט אונז, לא תעשו חבורה על המת. א מענטש איז אים געשטארבן א נפטר אין זיין משפחה, ער איז טרויעריג, אין א מצב פון אבילות, גייט ער זיך איינשניידן, ער גייט זיך מאכן א חבורה. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, בנים אתם לה' אלוקיכם, דו טארסט דאס נישט מאכן. ווי קומט דאס אן צו אגודות אגודות? זאגט ער ניין, אם כן לימא קרא לא תגודדו, ווען די תורה וויל מיר אויסלערנען, מאך נישט קיין חבורה, וואלט געדארפט שטיין לא תגודדו, א ת' פון אנהייב, ד' ד' ביים סוף, און דאס מיינט טאקע זיך איינשניידן. מאי לא תתגודדו, ווען די תורה שרייבט מיר א ת' ת' אין אנהייב, שמע מינה לערן איך פון דעם, להכי דאתא, זאלסט וויסן פאר דעם קומט ער מיר דאס אויכעט אויסלערנען. פרעגט די גמרא okay, אבער ואימא כוליה להכי דאתא. אפשר לאמיר עס נאכאמאל איבערלערנען. אז דו זאגסט מיר די תורה לייגט מיר צו א ת' ת' אין אנהייב, אפשר מיינט טאקע די תורה גארנישט מיט איינשניידן. די תורה וויל מיר נאר אויסלערנען, מאך נישט קיין אגודה צווישן כלל ישראל. און אויף דעם זאגט ער ניין דאס קען נישט זיין, ווייל אם כן לימא קרא לא תתגודדו, מאי לא תתגודדו, שמע מינה תרתי. די תורה לייגט דא צוזאם צוויי ווערטער, וואס די צוויי ווערטער זענען זייער ענליך, און וויבאלד איך זעה די תורה לייגט מיר זיי צוזאמען, וויל די תורה מיר אויסלערנען צוויי זאכן. זאגט ער אזוי, ווען די תורה וויל רעדן פון מאכן אגודות אגודות, וואלט די תורה געדארפט שרייבן ת' ת' אין אנהייב, א ד' ביים סוף. ווען די תורה וויל רעדן פון זיך איינשניידן, וואלט געדארפט שטיין צוויי ד' ביים סוף, א ת' ביים אנהייב, וואלט איך פארשטאנען okay מ'רעדט דא פון זיך איינשניידן. יעצט היות די תורה געמאכט ביידע זאכן, צוויי ת' אין אנהייב, צוויי ד' ביים סוף, מישט די תורה דא אויס צוויי ווערטער, און די תורה וויל דיך אויסלערנען צוויי זאכן. ערשטנס זאלסטו וויסן, בנים אתם לה' אלוקיכם, מאך דיך נישט קיין חבורה. נאך א זאך וויל איך דיר אויסלערנען, מאך נישט קיין אגודות אגודות. און פאר דעם קומט ריש לקיש מיט זיין קשיא צו רבי יוחנן, און ער פרעגט אים, רבי יוחנן איך פארשטיי נישט, איך האב דא א איד וואס גייט ליינען יוד א', זיין חבר גייט ליינען יוד ב', שני תורות, לכאו' ווי קען איך טון אזא סארט זאך? אמר ליה, זאגט רבי יוחנן צו ריש לקיש, לאמיר דיר צוריק פרעגן, עד כאן לא שניתו, מקום שנהגו לעשות מלאכה בערבי פסחים עד חצות עושין? האסטו דען נישט געלערנט אז ס'דא אזעלכע וואס פירן זיך אז ערב פסח מאכן זיי מלאכות, און מקום שנהגו לא לעשות אין עושין? ס'דא אזעלכע פלעצער וואס זייער מנהג איז געווען נישט צו מאכן מלאכות, מאכן זיי נישט קיין מלאכות. דאס הייסט ס'איז דא, מיר ווייסן ס'איז דא אזא מושג ווען ס'קומט צו א מנהג, ווען ס'קומט צו א זאך וואס איך לויב דיך יא צו מאכן, איז דא א מענטש וואס פירן זיך אזוי, מענטש וואס פירן זיך אזוי. די גיין ליינען יוד א', יוד ב', יוד ג', דאס איז נישט קיין איסור, ס'איז נישט קיין הלכה, איך געב עס פשוט פאר דעם מענטש, דו קענסט גיין ליינען פאר דעם, איז עס כאילו ס'איז א מנהג, און דו ביסט דאך אויכעט מודה, ביי מנהגים איז דא איינער פירט זיך אזא מנהג, איינער פירט זיך אזא מנהג, און פאר דעם דו פרעגסט מיר דא לא תתגודדו, איך זע נישט די גרויסע קשיא. אמר ליה זאגט ריש לקיש צו רבי יוחנן ניין, אמינא לך אנא איסורא, איך רעד נישט פון עפעס א מנהג דא ווי דו האסט עס פאלש פארשטאנען, איך רעד פון א געהעריגע איסור. דאמר רב שמן בר אבא אמר רבי יוחנן. לקיים את ימי הפורים בזמניהם, זאגט מיר די פסוק זאלסטו וויסן, זמנים הרבה תקנו להם חכמים. ס'איז דא א צייט וואס איינער דארף ליינען י ד, ס'איז דא איינער וואס דארף ליינען ט ו. דער מענטש וואס וואוינט אין א אפענע שטאט קען נישט מחליט זיין ווייסטו וואס, היינט האב איך נישט קיין צייט, איך וועל מארגן ליינען. אזוי פארקערט אויך, דער מענטש וואס וואוינט אין א פארמאכטע שטאט מוקפת חומה, קען נישט מחליט זיין ווייסטו וואס, מארגן וועל איך נישט האבן קיין צייט, איך וועל ליינען היינט י ד. ניין, ס'איז דא א איסור, ער מוז ליינען י ד, ער מוז ליינען ט ו. און אויב אזוי פרעג איך דיך ואת אמרת לי מנהגי קומסטו מיר צוריק פרעגן עפעס פון א מנהג פון ערב פסח? מיין קשיא איז א צווייטע זאך צו דיך. ווען איך האב איינער וואס ליינט י ד און איינער וואס ליינט ט ו איז נראה כשתי תורות, און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, ווי קען מען טון אזא סארט זאך? איך זאל ליינען י ד, ער זאל ליינען י ט ו, ס'איז דא איין תורה, ס'איז דא איין צייט, וואס הייסט ס'איז דא אזא סארט זאך? איז דאס נישט קיין פראבלעם פון לא תתגודדו? דאס איז מיין קשיא צו דיך. נאר די גמרא פרעגט צוריק, והתם לאו איסורא הוי? איין מינוט, דו האסט מיר אזוי אוועקגעווישט ערב פסח, ערב פסח קען מען עפעס אזוי פשוט אוועקשיקן? והתנן אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, די משנה זאגט אונז, הלילה בית שמאי אוסרין ובית הלל מתירין. בית שמאי זאגן, די ליל בדיקת חמץ טאר מען נישט מאכן קיין מלאכה. בית הלל האלט מען טאר יא מאכן א מלאכה. דאס איז שוין א איסור, נישט קיין מנהג, א איסור. ער זאגט מען טאר נישט, בית הלל זאגט מען טאר יא. איין מינוט, לא תתגודדו. איז אמר ליה, זאגט אים רבי, זאגט ריש לקיש, ניין, דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל התם הרואה אומר מלאכה הוא דלית ליה. דארטן, ווייסטו וואס, בית הלל זאגט מען מעג מאכן מלאכות. קומט בית שמאי זאגט ניין מען טאר נישט מאכן קיין מלאכות. יעצט די בית שמאי איז נישט קיין פראבלעם פון לא תתגודדו, ווייל איך וועל אנקוקן דעם מענטש וואס מאכט נישט קיין מלאכה, וועל איך פארשטיין okay ער מאכט נישט, ער האט נישט וואס צו טון, נישט ווייל ער האלט אנדערשט, so איז נישט מוכרח אז ער גייט אקעגן מיך. אבער לאמיר דיר צוריק פרעגן דא, ווען איך האב איינער וואס ליינט י ד און די אנדערע ליינט ט ו, איך קוק עס צו און איך פארשטיי נישט, איין מינוט ווען איז פורים? ווען איז די צייט צו ליינען די מגילה? און אויף דעם פרעגט ריש לקיש צו רבי יוחנן, איז דאס נישט קיין ערנסטע פראבלעם פון לא תתגודדו? יעצט רבי יוחנן פרעגט צוריק, און רבי יוחנן פרעגט אים, והא בית שמאי מתירין הצרות לאחים ובית הלל אוסרין. מיר ווייסן דאך ס'דא א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. ראובן מיט שמעון צוויי ברידערס. דער שמעון האט געהאט צוויי פרויען. איינס איז געווען א ערווה צו זיין ברודער, און איינס איז געווען סתם עפעס א צרה. איז ווייסט מיר אז דער שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, קומט ראובן און דארף מאכן יבום. יעצט, זיין אייגענע טאכטער, לאמיר זאגן אין א פאל וואס די ערווה איז זיין אייגענע טאכטער, מיט זי אוודאי קען ער נישט מאכן קיין יבום. וואס איז מיט די צרה? זאגט בית הלל, ניין, די צרה קענסטו נישט נעמען. קומט בית שמאי, בית שמאי זאגט יא, מיטן ערווה, ניין, מיט זי קענסטו נישט מאכן יבום, מיטן צרה, אוודאי מיט זי דארפסטו מאכן יבום. קומט אויס, איך האב דא א פרוי, וואס לפי בית הלל טאר איך זי נישט אנרירן, לפי בית שמאי מוז איך זי נעמען, און אויף דעם וואלסטו געדארפט פרעגן, לא תתגודדו. און דא רעדט מען נישט סתם עפעס א איסור, דא רעדט מען פון א איסור ממזרות. און פאר דעם פרעג איך דיך, ריש לקיש, אז דו קומסט מיר פרעגן אזעלכע קשיות, פארוואס פרעגסטו נישט בעסער, פרעג פון דארטן וואס איז אסאך הארבער די חומרא, וואס איז אסאך הארבער די איסור, וואלסט געדארפט פרעגן פון דארטן. יעצט די גמרא איז מסביר פארוואס האט טאקע ריש לקיש נישט געפרעגט פון דארטן, איז ווייל מר סבר עשו בית שמאי כדבריהם, דאס הייסט, ריש לקיש פרעגט צוריק צו רבי יוחנן, און ער זאגט אים, דו זאגסט כ'וואלט געדארפט פרעגן פון דארטן, פרעגט ער אים, מי סברת עשו בית שמאי כדבריהם? לא עשו בית שמאי כדבריהם. טענה'ט ריש לקיש צו רבי יוחנן, ווען דו זעסט דא א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, ווי למשל דא ביי די ערווה, אוודאי די ערווה קען איך נישט נעמען אבער די צרה האב איך, וואס בית שמאי זאגט יא דו קענסט נעמען די צרה, זאגט ריש לקיש, דו מיינסט טאקע בית שמאי האט אויסגעפירט די וועג וואס זיי האבן געהאלטן? זייער פערזענליכע שיטה איז געווען, אוודאי די ברודער דארף יעצט מאכן יבום מיט די צרה, אוודאי, אבער זיי האבן עס קיינמאל נישט אויסגעפירט, און פאר דעם איז נישט געווען קיין פראבלעם פון לא תתגודדו. קומסטו מיך רבי יוחנן זאגן איך וואלט געדארפט פרעגן פון דארטן? פאר דעם פרעגט ער מי סברת עשו בית שמאי כדבריהם, לא עשו בית שמאי כדבריהם, זיי האבן קיינמאל נישט געטון וואס זייערע שיטה איז געווען. נאר רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט וואס עפעס? עשו ועשו. אז זיי האבן געהאלטן אז דער מענטש דארף יעצט גיין מאכן יבום מיטן צרה, האבן זיי טאקע געטון אזוי. און אויף דעם זאגט די גמרא, דאס הייסט איך האב דא א מחלוקת צווישן ריש לקיש מיט רבי יוחנן. ווען בית שמאי געהאלטן זייערע שיטה, האבן זיי עס טאקע אויסגעפירט, אדער דאס נאר געווען פרינציפ איז דאס זייערע שיטה, אבער למעשה זיי ווייסן זיך מ'דארף זיך צושטעלן בית הלל, האבן זיי קיינמאל זיך נישט אויסגעפירט זייערע שיטה. זאלסטו וויסן אז אז באמת דאס איז בפלוגתא דרב ושמואל, באמת דאס איז א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. דרב אמר רב האט געהאלטן לא עשו בית שמאי כדבריהם. אזוי ווי ריש לקיש האט שוין פריער געזאגט, אז אפילו ווען בית שמאי געהאט זייערע שיטה, האבן זיי נישט אויסגעפירט זייערע רייד. ושמואל אמר, שמואל האט געהאלטן, ניין, עשו ועשו, אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט, אוודאי ווען זיי האבן געהאלטן עפעס, האבן זיי טאקע אזוי געטון אויכעט. נאר די גמרא וויל אביסל בעסער פארשטיין, לאמיר דאס אריינלייגן אין פערספעקטיוו. איך האב דא מחלוקת בית שמאי בית הלל, האט בית שמאי טאקע אויסגעפירט זייערע שיטה צו נישט? און אויף דעם לאמיר דא קלערן, אימת, ווען רעדט מען דא? אילימא קודם בת קול, אויב דאס איז אלעס געווען פארן בת קול, ס'איז נאכנישט געווען קיין בת קול מ'דארף פסק'נען ווי בית הלל, און אויף דעם ברענגסטו מיר צו מחלוקת בית שמאי האט יא געטון נישט געטון? כ'פארשטיי נישט, מאי טעמא דמאן דאמר לא עשו, פארוואס זאל איינער זאגן לא עשו, פארן בת קול אוודאי האבן זיי געטון. אה אלא לאחר בת קול, ווילסט מיר זאגן ניין מ'רעדט דא נאכן בת קול? אויב אזוי מאי טעמא דמאן דאמר עשו, פארוואס זאל איינער האלטן מ'האט יא געטון, די בת קול האט שוין געזאגט הלכה איז ווי בית הלל. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן ניין, איבעית אימא קודם בת קול, איבעית אימא לאחר בת קול. און אמת זאלסטו וויסן, איך קען דיר פארענטפערן סיי פארן בת קול און סיי נאכן בת קול. און לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. איבעית אימא קודם בת קול. איך וועל דיר זאגן ווייסט וואס מ'רעדט דא די צייטן פארן בת קול. איין מינוט, אויב אזוי דארף מען פארשטיין פארוואס זאלן זיי נישט מאכן זייערע שיטה. די תירוץ איז, וכגון דבית הלל רובא. פארן בת קול בית הלל געווען רוב, און פאר דעם וועל איך דיר מסביר זיין אזוי, למאן דאמר לא עשו, לפי רב, ריש לקיש, וואס זיי האבן געהאלטן ניין לא עשו, זאלסטו וויסן דא בית הלל רובא, ווייל זיי האבן פארשטאנען זיי האלטן טאקע א שיטה מען מעג זאכן טון, אבער למעשה בית הלל געווען די רוב, האבן זיי פארשטאנען איך ווייס נישט דא קיין בת קול, אבער בית הלל איז רוב, דארף מען זיי פאלגן. ומאן דאמר אסור, און די וואס האבן געהאלטן אז מען דארף יא מאכן, דאס הייסט בית שמאי געמאכט זייער אייגענע שיטה, זייער פשוט, ווייל כי אזלינן בתר רובא, ווען דארף מען גיין נאכן רוב, היכא דאיכא הדדי נינהו, אויב ביידע זענען אויפן זעלבע level, און די בית הלל האט א מעלה פון א רוב, פיין מוז זיך בית שמאי צושטעלן צו בית הלל. אבער הכא בית שמאי מחדדי טפי, בית שמאי געווען אסאך שארפער, און פאר דעם זאגן זיי, אה, כ'ווייס זענען רוב, אבער אונז זעמיר שארפער, איז אויב אזוי האבן זיי ווייטער אויסגעפירט זייער פסק, און פון דעם קען איך פארשטיין קודם בת קול, סיי אויף וואס די צד זאל זיין מ'האט נישט געטון, און סיי וואס די צד איז מ'זאל עס יא טון. ואיבעית אימא, אז דו ווילסט זאל איך דיר אויך ענטפערן לאחר בת קול, איך וועל דיר מסביר זיין ביידע שיטות לאחר בת קול, און לאמיר עס אדורכגיין. מאן דאמר לא עשו, רב ריש לקיש וואס זיי האבן געהאלטן אז לא עשו, זיי האבן געהאלטן א שיטה אבער זיי האבן עס קיינמאל נישט אויסגעפירט, זייער פשוט, דהא נפקא בת קול, דאך אויסקומען א בת קול. און מאן דאמר אסור, דער וואס האט געהאלטן ניין נאך אלץ האבן זיי געהאלט זייערע שיטה, און זיי האבן טאקע אויסגעפירט זייער שיטה, זאלסטו וויסן רבי יהושע היא דאס איז רבי יהושע, דאמר אין משגיחין בבת קול, מען פארלאזט זיך נישט אויפן בת קול, מען קוקט נישט אויפן בת קול, און פאר דעם זאגט בית שמאי איין מינוט, די בת קול פאסירט מיר זייער ווייניג, פאר דעם זאגן זיי זאלסטו וויסן אסור זיי האבן געטון זייערע שיטה. איז פרעגט די גמרא יעצט, ומאן דאמר אסור, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין שיטת שמואל, שיטת רבי יוחנן, וואס זיי האבן געהאלטן בית שמאי האט אויסגעפירט זייער הלכה, דאס הייסט לאמיר עס ברענגען אין פערספעקטיוו מיט אונזערע פאל דא, איך האב דא געהאט די צרה וואס בית שמאי זאגן, יא גיי מאכן יבום מיט זי, דו האסט א חיוב צו מאכן יבום מיט זי, בית הלל זאגט ניין ניין ניין, ריר נישט צו, דאס איז אן ערוה פאר דיך, איז געגאנגען בית שמאי האט טאקע געמאכט יבום מיט זי. פרעג איך דיך, איז דאס נישט קיין פראבלעם? קרינן כאן לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות. לכאורה אויף דעם וואלט איך געדארפט זאגן, לא תעשו אגודות אגודות, שתי תורות, ער מאכט אזוי, ער מאכט אזוי, מיר ווייסן דאך הלכות ווי בית הלל, קומט בית שמאי זיי מאכן יא, איז דאס נישט קיין פראבלעם פון לא תתגודדו? אמר אביי זאגט אביי זאלסטו וויסן אזוי, זיי האבן געטון זייערע שיטה, נאר דו פרעגסט פארוואס דאס איז נישט לא תתגודדו, וועל איך דיר מוזן מסביר זיין וואס פאלט אריין אין די פראבלעם פון לא תתגודדו. זאגט ער אזוי, כי אמרינן לא תתגודדו, דו ווייסט ווען מען זאגט די הלכה פון לא תתגודדו, דאס כגון שתי בתי דינים בעיר אחת, איך האב צוויי בתי דינים אין איין שטאט, הללו מורים כדברי בית שמאי, והללו מורים כדברי בית הלל. כ'קום אריין אין איין בית דין, זאגט מען אה, די הלכה איז אזוי ווי בית שמאי. קומסט אריין אין די אנדערע בית דין, הלכה איז ווי בית הלל. דאס הייסט נישט פאר זיך אליינס וואס איך טו פריוואט. די בית דין אין די שטאט, איין בית דין פסק'נט אזוי, א צווייטע בית דין פסק'נט אזוי, דאס איז א פראבלעם. אבל שתי בתי דינים בשתי עיירות, אבער ווען לאמיר זאגן דו האסט צוויי בתי דינים אין צוויי שטעט, לית לן בה, בכלל נישט דא קיין פראבלעם פון לא תתגודדו. און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, ווען בית שמאי זאל טון זייער אייגענע שיטה אין זייערע שטאט ווי זיי האבן נאר געוואוינט, אפילו באמת דארף מען פסק'נען און בית דין גייט פסק'נען ווי בית הלל, דער יחיד דער פריוואטער מענטש, נו האט ער געטון ווי בית שמאי, דאס מאכט נאכנישט קיין לא תתגודדו. וואס מיין לא תתגודדו איז, אין איין שטאט האב איך צוויי בתי דינים, גייסט אריין אין דער בית דין וועט מען דיר פסק'נען אזוי, גייסט אריין אין דער בית דין וועט מען פסק'נען אזוי, דאס איז א פראבלעם פון לא תתגודדו. אבער פאר מיך פריוואט נישט קיין פראבלעם, און אוודאי נישט צוויי פארשידענע שטעט איז אויך נישט קיין פראבלעם. און פאר דעם קומט אויס, ביי אונזערע פאל דא פון יבום, ווען בית שמאי מאכט פאר זיך וואס ער וויל, פיין, ער איז נישט קיין בית דין וואס ער פסק'נט פארן ציבור עפעס, איז פאר דעם פאר זיך אליינס האבן זיי אוודאי געטון. אין די שטאט? ניין ניין ניין, יעדע בית דין פסק'נט די זעלבע וועג. אין צוויי פארשידענע שטעט, אה דארט קען איך שוין פסק'נען ווי מען וויל. יעדער קען פסק'נען אזוי, אנדערע שטאט קען פסק'נען אנדערשט. און דאס העלפט אויך יעצט צוריק צו מגילה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו מגילה ליינען, אין איין שטאט האט מען געליינט י ד, אנדערע ט ו. יא, ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. ס'איז נישט צוויי בתי דינים אין איין שטאט וואס יעדער גע'פסק'נט אה מ'דארף היינט ליינען, ניין מ'דארף מארגן ליינען. ער איז דאך אין א אפענע שטאט, ער איז א פארמאכטע שטאט. און אויב אזוי, ער דארף ליינען י ד און ער דארף ליינען ט ו. און פאר דעם זאלסטו וויסן, סיי וואס בית שמאי טוט דא, און סיי ווען איך ליין דא מגילה אויף א אנדערע טאג, זאלסטו וויסן איז דאס בכלל נישט קיין פראבלעם פון לא תתגודדו. אמר ליה רבא, טענה'ט אבער רבא ניין. והא בית שמאי בית הלל כשתי בתי דינים בעיר אחת דמי. דו קענסט נישט אנקוקן ווי בית שמאי און בית הלל, א פריוואטע מענטש וואס מאכט אביסל אנדערשט. בית שמאי בית הלל דאס זענען עפעס א זאך, איך קוק עס אן ווי א בית דין, און אז זיי וואוינען אין איין שטאט, און ער טוט אזוי און ער טוט אזוי, איז דאס אוודאי יא א פראבלעם לא תתגודדו. און פאר דעם טענה'ט רבא איך פארשטיי דיך בכלל נישט בית שמאי, איך פארשטיי נישט בכלל אביי. און פאר דעם זאגט ער, אלא אמר רבא זאגט רבא ניין ניין ניין, דו ווילסט פארשטיין ווי זיך קען האלטן אז זיי האבן געטון און ס'נישט קיין פראבלעם פון לא תתגודדו, נעם נישט אן דעם תירוץ פון אביי, לאמיר דיר געבן א בעסערן תירוץ. און זאגט רבא אזוי, כי אמרינן לא תתגודדו, ווען זאגט מען די פראבלעם, כי אמרינן לא תתגודדו, דאס איז דווקא כגון בית דין בעיר אחת, איין בית דין אין איין שטאט, פלג מורין כדברי בית שמאי, ופלג מורין כדברי בית הלל. ווען איך זאל אריינגיין אין איין בית דין אין שטאט, און האלב בית דין וועט ענטפערן אה מאך אזוי, כ'וועל מארגן צוריק קומען די אנדערע בית דין אבער זאגן די אנדערע האלב פון בית דין, זאגן אה מאך אזוי, איך קום אריין איין בית דין, האלב ענטפערט מיר אזוי האלב ענטפערט אזוי, דאס מיינט א פראבלעם ולא תתגודדו. אבל שתי בתי דינים בעיר אחת, אבער ווען איך האב צוויי עקסטער בתי דינים, יעדע בתי דין פאר זיך אליינס consistent, זיי אליינס אינעווייניג טאנצן נישט ארום, נאר יעדער איז consistent, אויב אזוי לית ליה מר דאס איז נישט קיין שום פראבלעם מיט לא תתגודדו. און פאר דעם קומט אויס, ווען דו האסט דא בית שמאי בית הלל, איינער פירט זיך אזוי איינער פירט זיך אזוי, יעדער איז א בית דין פאר זיך, קען בית שמאי זאגן איך טו מיין שיטה, און בית הלל זאגט איך טו מיין שיטה. לא תתגודדו ניין. לא תתגודדו איז נאר אויב ס'איז אין איין בית דין וואס איז inconsistent. אבער צוויי בתי דינים, ווי דא בית שמאי בית הלל, נישט קיין שום פראבלעם. און פון דעם זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין פראבלעם פון לא תתגודדו. קען איך זייער גוט פארשטיין די שיטה וואס זאגט אז זיי האבן געטון, האבן זיי גוט געטון, פארוואס נישט? לא תתגודדו, דאס פאלט בכלל נישט אריין לא תתגודדו, און פון דעם איז דאס בכלל נישט קיין קשיא. אויך לגבי מגילה קען מען ווייטער ענטפערן די זעלבע זאך. דא האב איך נישט קיין inconsistent אין איין בית דין. עס קומען צו בית דין און בית דין פרעגן, ווי וואוינסטו? אה, יעדער וועט זאגן אז דו וואוינסט אין א אפענע שטאט, עסטו ליינען י ד, וואוינסט אין א פארמאכטע שטאט דארפסטו ליינען ט ו. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דו האסט געמיינט דאס איז א פראבלעם פון לא תתגודדו, אונטער לא תתגודדו פאלט עס בכלל נישט און עס איז בכלל נישט קיין פראבלעם פון דעם. גייט די גמרא יעצט ווייטער, פרעגט די גמרא איין מינוט, דו האסט מיר דא געגעבן א הסבר, אביי גיבט א הסבר ולא תתגודדו, רבא גיבט א הסבר ולא תתגודדו, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, תא שמע לאמיר דאס אביסל אפפרעגן, לאמיר פרעגן, זאגט ער אזוי, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, במקומו של רבי אליעזר היו כורתים עצים לעשות פחמים בשבת לעשות ברזל, מ'האט געדארפט מל'ן א קינד, מ'האט געדארפט האבן ברזל, מ'האט געדארפט האבן מעטל, מ'האט געדארפט האבן א מעסער, זיי זענען געגאנגען אויף אזוי ווייט צו זאגן, אה, דו קענסט צוגרייטן די קוילן, ס'איז כדאי צו קענען אין דעם אויפהייצן מעטל, פון דעם גיין מאכן א מעסער. איי ס'איז שבת היינט? יא, אבער זיי האבן געהאלטן, מכשירי מצוה זענען אלע מותר, און פון דעם זאלסטו וויסן, איך מעג עס אלעס טון אויף שבת, איך מעג דיך מל'ן אויף שבת, כדי צוצוקומען די אלע זאכן מוז איך מאכן די הכנות, מעג איך עס טון. במקום שרבי יוסי הגלילי היו אוכלים בשר עוף בחלב, זיי האבן געהאלטן עוף דאס הייסט נישט קיין פלייש קען איך עס עסן צוזאמען מיט מילך. במקום שרבי אליעזר אין. לגבי די פחמים, דווקא אין פלאץ פון רבי אליעזר האבן זיי געטון די פחמים כדי צוצוגרייטן פאר די מילה מעסער, במקום שרבי עקיבא לא דארט האבן זיי עס נישט געטון. ווי ווייסט רבי עקיבא האט נישט געטון? דתניא, כלל אמר רבי עקיבא, כל מלאכה שאפשר לעשות מערב שבת, אינה דוחה את השבת. זאלסטו וויסן דאס איז נישט דוחה את השבת. פרעגט ער, איין מינוט, דא האב איך איינער פסק'נט אזוי, איינער פסק'נט אזוי, לכאורה דאס איז א פראבלעם פון לא תתגודדו. איז די גמרא בכלל פארן אריינגיין אין די קשיא, פרעגט מען איין מינוט, והאי מאי תיובתא, וואס איז בכלל דא די אפפרעג? לאמיר זיך נאכאמאל דערמאנען, אביי האט געזאגט, ווען איך האב אין איין שטאט צוויי בתי דינים איז א פראבלעם. רבא זאגט ניין, ווען איך האב אין איין שטאט איין בית דין וואס אין די בית דין איז split. פרעגט מען, איין מינוט, מאי תיובתא, האסט מיר דא געברענגט א ברייתא, וואס איז בכלל די שווערקייט פון די ברייתא? מקומות מקומות שאני. אונז האלטן דאך אז יעדער איינער לפי אביי, דא איז דאך געווען צוויי פארשידענע פלעצער. אביי האט נאר א פראבלעם ווען איך בין אין די זעלבע פלאץ מיט צוויי בתי דינים, איז דאך זיכער נישט קיין פראבלעם. ווייל דא, ער האט געוואוינט איין פלאץ רבי אליעזר, רבי עקיבא האט געוואוינט אויף א צווייטן פלאץ, וואס איז די שאלה בכלל? ווילסטו קומען פרעגן לפי רבא? רבא קען זיין אפילו אין איין פלאץ צוויי בתי דינים, און מילא וואס איז בכלל דא די קשיא? און פון דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מען האט דאך אבער יא געפרעגט די קשיא, און פאר דעם פרעגט די ותקארי מאי קארי לה, וואס איז בכלל דא געווען די הוה אמינא צו פרעגן דא אויף אביי און אויף רבא? אויף דעם זאגט די גמרא יא איך וועל דיר מסביר זיין, ווייל סלקא דעתך אמינא משום חומרא דשבת כמקום אחד דמי, איך וואלט אפשר געמיינט שבת איז אזוי חמור'דיג, ס'איז דא סקילה אויף דעם, כדי מ'זאל נישט צוקומען צו זלזול, חס ושלום נישט מזלזל זיין אום שבת, קוק איך אן אלעס ווי איין גרויסע פלאץ, און ס'איז נאר דא איין בית דין, מ'קען נאר האבן איין פסק דין, און פאר דעם פרעג איך דיר איין מינוט, אז רבי אליעזר טוט אזוי, רבי עקיבא טוט אזוי, איז דאס נישט קיין פראבלעם, מ'רעדט דאך פון שבת, און שבת קוק איך עס אלעס אן ווי איין גרויסע פלאץ. אויף דעם זאגט ער מיר ניין, קא משמע לן ניין, דאס הייסט נישט איין גרויסע פלאץ, און פאר דעם, וויבאלד זענען דאך געווען אויף צוויי פארשידענע פלעצער, זאגט אביי, צוויי פארשידענע פלעצער איז בכלל נישט קיין פראבלעם, און רבא זאגט אויך, איך ווייס נישט, די פראבלעם איז נאר איין בית דין זאל פסק'ן inconsistent, זיי זענען דאך געווען אויף צוויי פארשידענע פלעצער, אבער ס'איז בכלל נישט קיין פראבלעם, און פאר דעם זאגט די גמרא, די מיינונג וואס דו האסט דא געקענט מיינען און דורך דעם פרעגן, דאס איז בכלל נישט קיין קשיא. זאגט מען ווייסט וואס לאמיר פרובירן נאך א מהלך. איז נאכמער, אונז האבן דא א מחלוקת צווישן אביי מיט רבא, וואס מיינט לא תתגודדו? אביי זאגט איין בית דין, נאך א בית דין, ביידע אין די זעלבע שטאט, א פראבלעם. רבא זאגט ניין, דאס שטערט מיר נישט. איין בית דין אין איין שטאט זיין צוטיילט האלב, דאס איז א פראבלעם. איז לאמיר דא פרעגן אזוי, תא שמע, דרבי אבהו איקלע לאתריה דרבי יהושע בן לוי. רבי אבהו איז געגאנגען צו די שטאט פון רבי יהושע בן לוי, און הוה מטלטל שרגא, ווען א לעכטער האט זיך אויסגעצינדן, עס האט זיך אויסגעלאשן מיטן שבת, האט ער געהאלטן אזוי ווי רבי שמעון אז ס'נישט דא קיין דין מוקצה אויף דעם, און פאר דעם מעג איך עס יעצט אנכאפן. אבער כי איקלע לאתריה דרבי יוחנן, ווען רבי אבהו איז געגאנגען צו די שטאט פון רבי יוחנן, וואס ער האט גע'פסק'נט ווי רבי יהודה אז יא, ס'יא דא אויף דעם א איסור מוקצה, לא הוה מטלטל שרגא, האט ער נישט אנגעכאפט דעם לעכט, ווייל ער האט געהאלטן ניין, דא איז די פלאץ פון רבי יוחנן, רבי יוחנן לאזט דיך נישט טראגן, האלט אז ס'איז מוקצה האט ער עס נישט אנגערירט. און אויף דעם האט די גמרא יעצט געפרעגט, און די גמרא האט פארשטאנען דא ווייטער אזא אינטערעסאנטע קשיא, די פלאץ מאכט אזוי, די פלאץ מאכט אזוי, איין מינוט ווי קען איך דא טון, יעדע פלאץ מאכט זיך זיין אייגענע הלכה, איז עס נישט קיין פראבלעם פון לא תתגודדו? און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, והאי מאי קושיא, וואס איז בכלל דא די קשיא? ולא אמרינן מקומות מקומות שאני, אונז האבן דאך שוין געזאגט אפילו ווען עס קומט צו שבת, יעדע פלאץ איז א צווייטע פלאץ, אז רבי יוחנן האט געטון איין וועג, און רבי שמעון לוי האט געטון א צווייטע וועג, אבער יעדער וואוינט אין א אנדערע פלאץ, וואס איז די פראבלעם? און אפילו זאלן זיי וואוינען די זעלבע פלאץ, ס'איז צוויי בתי דינים, אויב אזוי איז סיי לפי אביי סיי לפי רבא איז בכלל נישט קיין פראבלעם דא. אויף דעם איז גמרא מסביר ניין, אנן הכי קאמרינן. איך האב נישט געמיינט צו פרעגן ווי קען זיין, ווייל טאקע ביסט גערעכט מ'רעדט דא פון צוויי פארשידענע פלעצער. מיין שאלה איז אנדערש, הכי קאמרינן, רבי אבהו היכי עביד הכא הכי, ווי קען זיין אז רבי אבהו אליינס אין איין פלאץ ער כאפט עס אן, והכי עבד הכי, והכי עבד הכא הכי, און ווען ער קומט צו א נייע פלאץ, קומט צום פלאץ פון רבי יוחנן זאגט ער ניין ניין עס איז מוקצה. דאס הייסט אזוי, מען קוקט אן ווי רבי אבהו אליינס כאילו ער איז א בית דין, רבי אבהו איז דאך א גרויסער מענטש, און אז ער קומט פסק'נען איינמאל אזוי איינמאל אזוי, זעט עס אויס ווי איך האב דא איין בית דין, איינמאל פסק'נט ער אזוי, איינמאל פסק'נט ער אזוי, און איין מינוט, ווי קען איך דאס האבן? און דאס, אויף דעם פרעגט ער, דאס איז נישט קיין פראבלעם פון לא תתגודדו, ווען דו שפילסט דיך ארום? דאס איז די גמרא'ס שאלה יעצט געווען, און רבי אבהו אליינס, ווען דו מאכסט איינמאל אזוי איינמאל אזוי, דאס איז א פראבלעם פון לא תתגודדו, ווי קענסטו דאס מאכן? אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, רבי אבהו כרבי יהושע בן לוי סבירא ליה, זאלסטו וויסן רבי אבהו אין אמת'ן האט געהאלטן רבי יהושע בן לוי אז מען מעג אנכאפן דעם לעכט, נאר וואס וכי מקלע לאתריה דרבי יוחנן ווען ער איז אנגעקומען צו די פלאץ פון רבי יוחנן וואס ער האט געהאלטן אז ס'איז אסור, דעמאלטס לא הוה מטלטל משום כבודו, האט ער פשוט אלס'ן כבוד פון רבי יוחנן וואס ער איז געווען די מרא דאתרא פון דעם שטאט, האט ער געזאגט ווייסט וואס איך וועל עס נישט צורירן, איך פסק'ן די זעלבע פסק א גאנצע צייט. זאלסטו וויסן א לעכט נאכדעם וואס איז אויסגעלאשן געווארן איז דאס מותר מען מעג עס אנכאפן. פארוואס מאך איך עס דא נישט? נישט ווייל איך טויש פסק, פסק בלייבט די זעלבע. יענעמ'ס כבוד. פאר יענעם מכבד זיין, געזאגט איך ווייס אז יעצט וויל איך עס נישט צורירן. און ווי תוס' זאגט שוין נישט אז עס איז נישט געווען אזא זאך, עס איז געווען אזא זאך, נאר געזאגט ווייל אלס יענעמ'ס כבוד וויל איך עס נישט צורירן. אבער ווייטער אז לא תתגודדו, אויף דעם זאלסטו וויסן, פון דעם איז נישט דא קיין פראבלעם. נאר פרעגט די גמרא ואיכא שמאי, פיין, און דא די צוויי וועגן צו לערנען, רש"י לערנט ואיכא שמאי פשט איז, פיין, ער אליינס וועט נישט מבזה זיין רבי יוחנן, אלס כבוד פון רבי יוחנן נישט צוגערירט, אבער זיין שמש ווייסט איך נישט, ווייל אז זיין שמש זעט דעם רבי רבי אבהו רירט עס אן א גאנצע צייט, ער וועט עס אויך אנרירן, עט עס נישט זיין קיין זלזול פאר רבי יוחנן. זאגט די גמרא יא דמודיע ליה לשמעיה, ער האט קלאר געזאגט פאר זיין שמש, ווי לאנג אונז זעמער אין דער שטאט, דא גייט מען נישט צורירן אלס כבוד פון ר' יוחנן. תוס' שלום לערנט אביסל אנדערש, און ער האט געהאלטן ואיכא שמאי, די שמש וואס זעהט איין מינוט דא אויף איינמאל רירט ער נישט צו, ער וועט מיינען איין מינוט איז דאך א פראבלעם פון ווען פון לא תתגודדו, איך פארשטיי אבער ווי אין הארץ זאגט פארשטיין איך טוה עס נישט אלס כבוד, אבער זיין שמש וועט מיינען אמאל פסק'נט אזוי אמאל פסק'נט אזוי איז דאס נישט קיין פראבלעם פון לא תתגודדו, און אויף דעם זאגט ניין דמודיע ליה לשמעיה, ער קלאר זאגט פאר זיין שמש זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, איך ריר עס נאר נישט צו אלס'ן כבוד פונעם רעבין וואס וואוינט דא, רבי יוחנן ס'איז זיין שטאט, ריר עס נישט צו, אבער זאלסטו וויסן באמת מיין פסק גייט טאקע די זעלבע פסק, אז מען טאר עס אנכאפן איז נישט קיין שום פראבלעם מיט מוקצה. איז גייט די גמרא יעצט צוריק אויף דעם וואס מען האט פריער געהאט, מען האט מסדר געווען עשו לא עשו, א מחלוקת, רב האט געהאלטן לא עשו, שמואל האט געהאלטן ניין זאלסטו וויסן מען האט יא געמאכט עשו, בית שמאי געטוהן די וועג וואס זיי האבן געהאלטן, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, תא שמע, אף על פי שלא אוסרים ואלו מתירים, אף על פי שאלו אוסרים ואלו מתירים, כאטש וואס מיר ווייסן דא ביי די צרות, בית שמאי זאגט, אה, דו קענסט חתונה האבן, נישט דו קענסט, דו מוזט מאכן יבום מיטן צרה. בית הלל זאגט, ניין ניין ניין, דו מעגסט נישט. זאלסטו וויסן לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים מבית הלל, געשטאנען אין די משנה, משדך געווען צוזאמען האבן זיי זיך ווייטער. און אזוי אויך ולא בית הלל בבית שמאי, עס הייסט, בית שמאי גענומען בית הלל, בית הלל גענומען בית שמאי'ס טעכטערס. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אי אמרת בשלמא לא עשו, אויב גיי איך יעצט לפי שיטת רב, אזוי ווי אונז האבן פריער געלערנט אויכעט אז עולא האט אז ריש לקיש האט געהאלטן אז לא עשו, אז זיי האבן קיינמאל נישט אויסגעפירט זייער אייגענע פסק, זיי האבן אפשר געהאלטן אנדערש להלכה, אבער געטוהן במציאות האבן זיי נישט געטוהן, פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, משום הכי לא נמנעו, פארשטייט זיך האט מען זיך געקענט משדך זיין, ווייל סוף כל סוף האט מען זיך געפירט דעם זעלבן וועג, בית שמאי האט anyway נישט געטון וואס זיי האבן געהאלטן מען דארף טון, ווייל זיי האבן זיך געבויגן צו בית הלל, פיין, האלט יעדער סוף כל סוף די זעלבע הלכה, קען מען זיך משדך זיין צוזאמען. אלא אי אמרת עשו, אבער אויב קומסטו מיר זאגן ניין אז עשו, זאלסטו וויסן בית שמאי האט טאקע יא געטון, אין אזא פאל אפילו די די איין פרוי איז א ערווה, האבן זיי נאך אלץ חתונה געהאט, געמאכט יבום מיטן צרה, אויב אזוי אמאי לא נמנעו, ווי קען זיין אז מען האט זיך דא משדך געווען? און די גמרא שמועסט אויס, בשלמא בית שמאי מבית הלל לא נמנעו, איך קען פארשטיין פארוואס בית שמאי האט גענומען קינדער פון בית הלל, זייער פשוט, בני די בני חייבי לאוין נינהו, ווייל לאמיר אנקוקן פון בית שמאי'ס פערספעקטיוו, דא איז געווען א פרוי וואס לפי בית שמאי דארף מען גיין מאכן יבום מיט זי, למעשה בית הלל האט נישט געמאכט יבום מיט די פרוי, איז די פרוי געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש אויפן גאס. אוודאי לפי בית שמאי האט מען יעצט עובר געווען אויף א לאו, זי טאר נישט ארויס גיין חתונה מיט א פרעמדע מענטש, אבער די קינדער וואס ווערן געבוירן יעצט, איז נישט קיין פראבלעם מיט זיי, סך הכל וואס זיי זענען איז די בני חייבי לאוין נינהו. קען איך פארשטיין זאגט בית שמאי פיין, די מאמע, די באבע, זי האט טאקע געמאכט א לאו, ווי די פסוק זאגט אונז לא תשאו אשת המת החוצה, פיין, אבער די קינדער, פיין, זיי זענען נאר זענען נאר בני לאוין נינהו, מילא קען מען זיך משדך זיין מיט בית הלל, פיין. אלא בית הלל מבית שמאי, אבער בית הלל זאל נעמען שידוכים פון בית שמאי שטוב, אמאי לא נמנעו, פארוואס האבן זיי זיך נישט צוגעהאלטן צו מאכן שידוכים מיט בית שמאי? פארוואס ווייל בני חייבי כריתות ממזרים נינהו. די קינדער וואס אלע קומען ארויס דא, זענען חייבי כריתות, די באבע וואס זי האט געמאכט יבום, איז זי דאך א חייבי כריתות, און אויב אזוי די קינדער זענען אלע ממזרים. דאס הייסט אזוי, לפי בית הלל'ס פערספעקטיוו, ווען בית שמאי נעמט די צרה און מען גייט מאכן יבום מיט דאס, מיינט דאס א ברודער האט יעצט חתונה געהאט מיט זיין פרוי'ס ברודער, ער האט גענומען א אשת אח. בית שמאי האלטן אז ס'איז א יבום פאר מען מעג עס טון. בית הלל זאגט ניין דאס איז איסור ערווה. קומט דאך אויס ס'איז דא איסור כרת אויף דעם. און אויב אזוי די אלע קינדער וואס קומען ארויס פון דעם זענען אלעס ממזרים. איז א מינוט, קומט דא בית הלל נעמט שידוכים פון בית שמאי? ממזרים האסטו דא? ווי קען מען זיך גיין משדך זיין מיט אזעלכע קינדער? בשלמא בית שמאי, יא די קינדער זענען העכסטע חייבי לאוין, די באבע האט עובר געווען אויף א לאו. אבער דא די באבע האט עובר געווען אויף איסור כרת, די אלע קינדער זענען ממזרים. וכי תימא וועלן טענה'ן קסבר בית הלל דאין ממזר מחייבי כריתות, אבער בית הלל האט געהאלטן אז ס'נישט דא קיין חייבי כריתות, הייסט מ'איז נישט קיין ממזר ווען מ'איז עובר אויף חייבי כריתות, זאגט די גמרא ס'נישט אמת, והאמר רבי אלעזר, אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל בצרות, זאלסטו וויסן מודים בית שמאי איז מודה צו בית הלל, שאין ממזר אלא ממי שאיסורו איסור ערווה וענוש כרת. דאס הייסט בית הלל איז מסכים, אויב ס'איז דא געווען א שידוך וואס איז געווען א איסור כרת, די קינדער זענען ממזרים, און אויב אזוי פרעג איך דיר, קומען דא בית הלל, און מען גייט זיך משדך זיין בית שמאי'ס קינדער? די קינדער קענען זיין ממזרים. אלא לאו שמע מינה, אלא מאי מוז דאך זיין אז לא עשו. אהא, בית שמאי קיינמאל נישט געטון, זיי האבן קיינמאל נישט אויסגעפירט די שידוכים, קומט בית הלל זאגט, אה, לאמיר זיך משדך זיין. ממזרים? ניין ניין ניין, ענק האבן זיך נישט געטון וואס ענק האבן געהאלטן. און מילא וויל די גמרא טענה'ן לכאו' דאך א פשוט'ע ראיה, פון דא זעה איך אז די הלכה איז און די וועג וואס זיי האבן זיך געפירט איז לא עשו, זיי האבן נישט אויסגעפירט די וועג וואס זיי האבן גע'פסק'נט, און פאר דעם קען קומען בית הלל זיך משדך זיין מיט בית שמאי. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן לא, לעולם עשו, ניין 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 איך קען דיר זאגן לעולם זיי האבן יא געטון, זאלסטו וויסן בית שמאי האט אויסגעפירט אזא שידוך, דאס הייסט מען האט דא געמאכט יבום. איי ווי קען בית הלל נעמען קינדער פון זיי? ווייל לפי בית הלל זענען דאך דא ממזרים. דמודיע להו פירוש פרשה. מען האט זיי געווארנט פארדעם אז דאס ניין ניין זיי דיך נישט משדך מיט דעם, לפי דיך דער קינד איז א ממזר. אונז האבן געמאכט די שידוך דעמאלס די יבום, דער קינד לפי דיך בית הלל איז א ממזר, לפי אונז איז אלעס okay, איז דו ווילסט משדך זיין מיט אונז אה די מורא'דיגע זאך, אבער דער קינד זאלסטו נישט נעמען. והכי נמי מסתברא, און אזוי איז אויך מסתבר אז זיי האבן טאקע יא אויסגעפירט די וועג וואס זיי האבן געהאלטן, און מען האט פשוט מודיע געווען. דקתני סיפא וואס איז געשטאנען אין די סיפא, כל הטהרות וכל הטמאות שהיו אלו מתירין ואלו מטמאין, איז דאך אויך געווען מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל לגבי טהרות וואס איז טמא וואס איז טהור, לא נמנו אותם טהרות אלו על גבי אלו, דאס הייסט מען האט זיך נאכאלץ אויסגעמישט כלים. אי אמרת בשלמא דמודעי להו, אויב זאגסטו מיר טאקע אז בית הלל און בית שמאי זיי האבן זיך מודיע געווען איינער פונעם צווייטן, נע, די כלי פאר דיך טויגט נישט ווייל לפי דיך איז דאס טמא אדער לפי דיך טויגט עס נישט, פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, מען האט מודיע געווען איינער פונעם צווייטן, אזוי ווי ביי די טעכטער ביי די קינדער האט מען מודיע געווען, ומשום הכי לא נמנו, פארשטיי איך זייער גוט, אה, פיין, מען קען זיך פארבארגן איינער צום צווייטן. אלא אי אמרת דלא מודעי להו, אויב וועסטו אבער זאגן ניין מען האט זיך נישט מודיע געווען, איז בשלמא בית שמאי ובית הלל לא נמנו, קען איך פארשטיין פארוואס בית שמאי געגאנגען צו בארגן פון בית הלל, לטומאת דבית הלל לבית שמאי טהרות נינהו, ווייל די טומאות פון בית הלל, לפי בית שמאי זאגן אה, ס'איז בכלל נישט קיין טומאה, זאגן בית שמאי אונז קען מען נעמען דיינע כלים. אלא בית הלל מבית שמאי למה לא נמנו, אבער פארקערט בית הלל זאל בארגן די כלים פון בית שמאי, ווי קען מען דאס טון? פארוואס נישט? ווייל טהרות דבית שמאי איז לבית הלל טמאות נינהו, ווייל ס'קומט אויס ווען בית הלל זאל נוצן זייערע כלים פון בית שמאי, זענען זיי טמא. אלא לאו דמודיעי להו. נאר וואס, בית שמאי האט געוואוסט, אה, לפי דיך בית הלל טויגט נישט די כלי, אויב אזוי זאלסטו וויסן, דאס זאג איך דיר דאס זאלסטו נישט בארגן פון מיך, אלעס אנדערע געזונטהייט בארג, דאס קענסטו נישט בארגן. שמע מינה, זעה איך דאך פון דא, אז בית הלל מבית שמאי, בית שמאי האט מודה געווען פאר בית הלל, לפי ענק דאס איז א פראבלעם, און פאר דעם האסטו מיר געוואלט זאגן עה, בית שמאי האט נישט אויסגעפירט, זיי האבן געהאלטן אבער נישט געטון, זאגט ער ניין ניין בית שמאי האט געהאלטן און זיי האבן אויסגעפירט, איי די שידוכים, יא די שידוכים האבן געקענט טון בכח דעם וואס זיי האבן מודיע געווען איינער פארן צווייטן. פרעגט גמרא מאי עולמא דהך מהך, מ'ברענגט דאך דא צוויי פעלער, די פאקט וואס זיי האבן מודיע געווען סיי ביי די שידוכים און סיי ביי די טהרה אויך, זאגט גמרא יא, במאי דתימא צרה קלא אית ליה, וואלט אפשר געמיינט אז דווקא ביי די צרה, זאגט בית הלל איך וויל זיך משדך זיין מיט דיך בית שמאי, זאג איך אה דארט האט מען געקענט טון, ווייל יעדער איינער ווייסט ער די משפחה האט אמאל געמאכט יבום, so באמת האט מען נישט מודיע געווען, so פון דארט ברענגען א ראיה מען האט מודיע געווען, וואלט קענען זאגן ניין, בית הלל האט געוואוסט דורך דעם וואס ס'איז דא א קול אויף דעם. און באמת האבן זיי קיינעם נישט מודיע געווען, און אויב אזוי ביי כלים וואלט נישט געמעגט, קא משמע לן אז זאלסטו וויסן, ביי כלים האט מען זיך אויך פארבארגט, און דארט איז דאך נישט דא קיין קול, אלא מאי וויאזוי האט מען געוואוסט דאס איז נאר דורך דעם וואס זיי האבן געזאגט איינער פארן צווייטן, קא משמע לן אז וואס, מען האט זיך אייביג פארציילט איינער פארן צווייטן, סיי ביי טהרות, סיי ביי יבום, און פאר דעם קומט בית הלל און זאגט, בשם איך קען בארגן פון דיך, איך וויל מאכן א שידוך מיט דיך, איי אמאל קען זיין א פראבלעם, יא ווען ס'איז דא א פראבלעם, איז אוודאי האבן זיי מודיע געווען. און פאר דעם צוריק צו אונזערע מחלוקת אונז האבן געהאט אין אנהייב, עשו צו לא עשו, אוודאי קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן עשו, זיי האבן געטון, און פאר דעם איז אלעס מסודר. אדער ווי די אנדערע זאגט ניין לא עשו, און פאר דעם יעדער איינער האלט זיין אייגענע שיטה.